Paengawhāwhā te marama ngahuru mā tahi o te tau Māori. He whetū hoki a Paengawhāwhā ka kitea i ngā marama o Apereira me te Mei. Ko te kitenga o tēnei whetū hei tohu ki te Māori kua tīmata te marama o Paengawhāwhā. Ko tētahi kōrero mō tēnei marama ko tēnei nā, kua putu ngā tupu o ngā kai i ngā paenga o ngā māra, arā, e pūkai mai ana ngā tipu, ngā torotoronga me ngā rau o ngā māra kūmara ki te taha o ngā māra. Koinei te tohu kua mutu te hauhake, kua mārō te haere o ngā whakaritenga mō te takurua. I te marama o Paengawhāwhā kua hoki whakateraki ngā kūaka, te pīpīwharauroa me ngā koekoe ā-pōtiki. Koinei anō te wā e kite ai ngā pua māwhero me ngā pua wai poroporo o te namunamu. Ko tētahi tino kai a te Māori i tēnei wā o te tau, ko te weka. He manu tēnei kāore e rere. He parauri, he pango, he kiwikiwi ngā huruhuru. Koinei te wā o te tau e mōmona ai tēnei manu. He maha ngā manu nei i poapoatia, i māhangatia. Katahi ka tunua, ka huahuatia hei kai ā taiho ake nei.